Arkadaşlar selamun aleyküm. İki kırıcının önünü açıyorum. İkisi de bana doğru yetişmeye çalışıyor arkadaşlar. Hele Güven abi var ya, neler yapıyor neler. Ama yetişebilir misin ya? Yetişebilir misin? Yaşlanmışsın, 50-60 yaşına gelmişsin. Nereye yetişiyorsun genç oğlan? Video güzel olacak. Taşları da güzel kırıyorlar ha arkadaşlar, bakın. Taşın üstünü ben aça geliyorum. Onlar da karşımdan çekiyorlar, mekiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Artık araba az geliyor. Ben de doldura bir hal ediyorum. Kırıcılar yetişmesin bana diye. Yoksa önlerinde malzeme oluyor arkadaşlar. Bak koca kayayı kaldırdı. Bak. bak koca kayayı kaldırdı. Aferin lan Güven. Aferin lan. Buluyorsun bir yolunu, çıkarıyorsun bir şeyler. Tehlikeli var ya bu Güven abi, çok tehlikeli abi ya. Yumuşak yerlere oynuyor. Arabalar da çok, şu an var ya, öyle bir sıcakta çalışıyoruz ki. Boş ya, almıyor. Ben almak istemiyorum arkadaşlar. Kızlar biraz malzeme çıkarsın. Normalde bak, şöyle alabilirim aslında. Kaldırırım. Bir şeyler zorlarım. Bak Güven abiye bak. Ağız açıyor bana, bak. Ya Güven abi kır işte ya. Almadan geri kaçtım arkadaşlar. Yoksa Güven abi bana bela olacak. Daha peşimi bırakmaz. Yok burayı zorlamaya gerek yok. Kırıyorsun, geliyorsun işte. Kırıyor, Güven abinin önüne atıyor parçalasın. O da biliyor işte. Bu kadar yıl açayım yeter. Yarın komple açacağım.
arkadaşlar. Selo iyi bu aralar iniyor arabadan ha. Aferin Selo'ya. İnmesi lazım yoksa ayaklar tutulacak arkadaşlar. 70 yaşında Selo. Kırın aslan. Kırın. Parçalayın. Soyar gibi, hıyar soyar gibi soyuyoruz arkadaşlar. Çünkü taşa fazla malzeme karışırsa adamlar almıyorlar. Yani topraklı olmaması lazım. Böyle üstünden toprağı alacaksınız. Ondan sonra taşı kıracaksınız. Ben yine böyle taşları tek atıyorum önlerine. Kırıcılar çekiyor. Hıyar gibi soymanız lazım arkadaşlar. İçinde terliyoruz ya. Vallahi billahi terliyoruz. Nasıl bir iş ya? Klimanın şeyi mi kapanmış ya? Lan önü kapanmış ya. Şimdi buraya gelmiş. Buradan yüklesem taşı aşağıyı da çekeceğim. Bu seferden sonra arkadaşlar son seferleri şeye yüklüyorum. Şu an saat 3. Son sefere gidiyorum mesela havaalanına. Havaalanından sonra Gebze'ye taş yüklüyoruz arkadaşlar.
taşları adam seviyor. Bunlar çürük arkadaşlar. Çürük taşları adama gönderirsek ayıp olur. Arkadaşlar makinama geçemiyorum, gördünüz mü? İlla da sen yükleme yapacaksın. Yapıyorum ben. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.